Үтүө күнүнэн кутталлаах кэпсээннэр төрдүс чааһа. Миин кытта буолуоххут диэн эрэнэбин. Всем приятного просмотра. Итак, начинаем. Бу бастакы кэпсээни буоллаҕына тыҥырахпын оҥорор маастарым кэпсээбитэ, аҕатын табаарыһын туһунан. Бириэмэ кыһын, таҥха бириэмэтэ биһиэмитинэн эттэххинэ, бэйэлэрэ куоракка олорботтор манна чугастыы дэриэбинэҕэ олороллор куорат таһыгар, дьиэтэ буоллаҕына олох тыа аттытыгар турар эбит дэриэбинэ кытыытыгар. Эппитим же курдук таҥха бириэмэтэ уонна тыаҕа мас кэрдэ барбыт уонна халаасканан сылдьар эбит. Аргыый аайтык бэйэтин бэйэтигэр маннык Кэрдэр, хайытар уонна салаасканан соһон маннык хаста даҕаны кырынар эбит спокойно. Арай оннук баран истэҕинэ ол бастакы кырыныыта буотах, иккис кырыныыта буотах уже төрдүс, бэһис игин кырыныыта иһэп. Чэ баран истэ дьиэтигэр арай салааската ыараан хаалбыт, туора ким эрэ маннык ыстаммытын курдук. Арай эргиллэн көрбүт ээ, Чорт олорор үһү, бэйэтэ бэйэтинэн мындык көрөн баран олорор, хибинньэ муннулаах, барыта түү туйахтаах, кутуруктаах, муостаах. Мындык көрдөрөллөр бу киинэҕэ ол оннук эбит һэп уонна наһаа күлэн киирэн барбыт маннык күлүү гынар курдук. Бэйэтин аартык соһуйбут һэп өйдөөбөккө да хаалбыт вообще көрөн баран итэҕэйбэт бэйэтигэр һэп уонна ол ыстаммыт халааскатыттан уонна кэннитинэн эргиллэ-эргиллэ тыы түһүүрэн баран хаалбыт. Чэ уонна инник соһуйан, өйдөнөн кэлбит уонна халааскатын ылааттаҕына дьиэтин диэки түһүүрэн баран хаалбыт бэйэтэ эмиэ. Уонна ити кэнниттэн таҥха бириэмэтэ бүппүтүн кэннэ биирдэ ол тыатыгар тахсар буолбут и то не сразу. Наһаа ынырыктыы иэдээн, а уопсайынан туох дииллэр дии үһүллүүктэр, да биһиэмитинэн эттэххинэ да Жестко үөннээхтэр, жестко наглайдар иин диэн курдук кэпсииллэр. Так барыларын инник диэбэппин сөп, туора дьоннор курдук да ладно. Уопсайынан кэпсээннэринэн иин иһиттэххинэ барыта маннык дьээбилээһин, күлүү гынааһын. Дьоннор курдук олороллор биһи курдук. Бэйэлэрэ сүөһүлээхтэр, оҕолоохтор игин диэн курдук. Таха бириэмэтигэр тахсаллар буоллаа дии, ону дьоннор туох иин диэн истибиттэр этэ. Оттон мин истибитим. Бэйэ-бэйэлэрин кытта тусталлар, охсуһаллар иҥин эбит, бэттэрин иин былдьаһаллар эбит. Уонна өссө сүллүүкүн туһунан биири билэбин. Саха иһигэр. Ханнык дэриэбинэтин игин билбэппин, но биир киһи ойбонтон уу баһа барбыт. Уонна оннук баһа ырыттаҕына бөтүөнүгэр сүллүүкүн ыстаммыт. Бэйэтэ көрбөтөх, билбэтэх. Это обычно баран баһан дьиэтигэр тиийдэҕэ дии. Чэ ол оннук дьиэтигэр барсыбыт. Онтон тиийэн дьиэтигэр арыйан көрбүт бөтүөнүн арай арыйбытыгар туох эрэ маны кыстаммыт уонна сүүрэн баран хаалбыт. Ол киһи бэйэтэ сэрэйбит сүллүүкүн кэлсибит диэн вот инник диэн кэпсээн баара. Так дальше бу кэпсээни эмиэ тыҥырахпын оҥорор маастарым кэпсээбитэ домовой туһунан. Урут кыракый эрдэҕинэ тыас истэр үһү, особенно бу потолокка, потолок үрдүтүгэр крышаҕа атах тыаһын. Туох эрэ сүүрэрин, хаамарын, биир муннуктан биир муннукка дылы сүүрэн барар, онтон төптөрү ол муннукка барарыгар хааман барар игин эбит. Ону буоллаҕына дьоммор кэпсээччим диэбитэ сөп, но дьоно итэҕэйбэттэр эбит. Кыбыс-сымыаннан тугу эрэ айа-айаҕын кэпсээмэ, короче, ынньаппыттар. Но до одного момента уже көһөн барбытын улааппытын кэннэ буолбут. Биирдэ ол аҕата дьиэтигэр соҕотох хаалбыт сөп. Арай оннук утуйа аттаҕына эмискэччи баҕайы хоһун аана арыллан кэлбит. Ынырык кытаанах аан диэбитэ сөп киһи мэнээх маннык арыйбат ааны былыргы игин дьиэ. Оннук арыллыбыт уонна уһуктан кэлбит ол арыллыбытыгар да конечно да маннык тэбэн арыйдахтарына ким баҕар уһуктар буоллаҕа дии. Онтон эриин киһи буоллаҕа дии инникки игин итэҕэйбэт. Ону ол биһи курдук абааһы иин диэн санаабатах короче сразу баран туора уоруйах итирик киһи киирдэ быһыылаах дии санаабыт. Ону уотун холбообут дьиэтин баран кэрийэн көрбүт ким даҕаны суох аана хатыылаах барыта оннук уже турар. Ону куттаммыт хайдаҕый диир курдук. Ото ааным олох арыллан кэллибит хайдах оннук киинэ арыллыаҕай. Ону соһуйбут куттаммыт уонна таһырдьа сүүрэн баран хаалбыт эбит. Уонна ол түүн үс чааска инник буолбут. Уонна сарсыардааҥҥы дылы олорбут инник уонна сарсыарда алта чааска ити бу кыыһыгар эрийбит уонна да слушай диэн это нууччалар буоллаҕа дии кэпсээбит маннык буолла маннык буолла уонна кыыһа итэҕэйбэтэҕим миэхэ диэбитэ инник буолааччы диэн эппит кыыс. Ону ол аҕата о дьэ инди курдук толкуйдаабыт, санаабыт уонна ити кэнниттэн дьиэлэрин иин аһаппыттар. Ото биһиэнин курдук алаадьы гин буотах эп кинилэр буоллаҕына туох уураллар эбит. Печенье, кэмпиэт уонна стакаҥҥа үүт. Ото ити стакаҥҥа үүт не обязательно. Уопсайынан печенье, кэмпиэт уураллар эбит. Ити ханнык эрэ видеобар кэпсээбитим дии. Бу кыламан оҥорор маастарым эмиэ туох диэбитэ диэ. Эмиэ печенье кэмпиэт уурабын диэбитэ. Кстати, көрбөтөх буоллаххытына киирэн көрөөрүн. Вот онон инник курдук буолбут уонна өссө биир инник же курдук буолбут хэп ити же кыыс кэргэнин кытта дьонугар тиийбиттэр маннык дьиэ харабыллыы дьоно ханнар айаннаабыттарыгар тиийбиттэр сакаастаабыттар телевизор көрбүттэр оннук киинэ көрө олордохторуна туох эрэ тыаһаабыт ити эппитим бытта потолокка туорабыны күүрэр иин ол оннук потологунан ким эрэ үүрэн ааспыт ону кэргэнэ истибит ол кыыс буола но она же привыкшая буоллаҕа дии уже наадыйбатах онно Даш киинэтин көрө-көрө олорбут уонна кэргэнэ ыйыппыт да ити туох тыаһыырый туора үүрдэ бытта ким да уһуппута дьиэ хайдах-хайдаҕай диэн ыйыттаҕа диэн ону ол кыыс ээ итинник буолааччы инник наар тыаһааччы кыра эрдэхпиттэн истэбин диэбит ону кэргэнин артык соһуйбут что инник курдук ты что серьезно что ли диэн короче ыйытылаһан киирэн барбыт Онтон инник диэбитин кэннэ эмиэ тыаһаабыт туох эрэ. Ол тыаһаабытын кэннэ да дьоно хаһа кэлэллэрий диэн курдук ыйыталаһан киирэн барбыт эмиэ. Дальше олорбуттар хайыахтарай, онтон дьоно кэлбиттэр, дьоно кэлбиттэрин кэннэ ол сразу дьиэлээбиттэр. Вот инэн инник курдук уонна ити кыыс өссө мэнээх подругаларын иин кытта сырыттаҕына эмиэ тыаҕа күлэйдиин сырыттахтараҕына туох эрэ баарын хара күлүгү көрөөччүм диэбитэ уонна өссө биир подругатыгар посиделкалыы тиийбит, онно Хартскаҕа эн түспүттэр һэ. Ону ол Хартскаҕа түспүттэригэр туох эрэ Хартскаҕа ол тэҥҥэ түсүһэр игин эбит ол дьиэҕэ, ол квартираҕа именно. Хаһаайка бэйэтэ билэр оннук туох эрэ түсүһэрин, но то особого внимания наһаа уурбат эбит. Чэ, вот, манан видеобун түмүктүүбүн, арый кылгас соҕус буолла быһыылаах. Но өссө кэпсиэҕим, аныгыскы видеобар уже арый уһун буолуоҕа. Мин кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Баһаалыста подпискаланын, лайктаан, комментируйдаан, билэр дьонноргутугар баһаалыста репостаан. Миэхэ каналбар наһаа көмөлөһөр итинник актив уопсайынан. Чэ, уонна аныгыскы видеоҕа көрсүөххэ диэри. Пока!